Үөһэ Бүлүү улууһугар биллэриллибит Ийэ тыл уонна культура сылыгар анаммыт Олоҥхо тыла Ийэ тыл диэн кэлэр кэскили түстэһэр республикатааҕы научнай-методическай форум үлэтэ салҕанар. Бүгүн Олоҥхо олоҕоҥкула Олоҥхо тыла Ийэ тыл олуга диэн аһаҕас кэпсэтии ыытылынна. Тэрээһин түгэннэрин биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырдатар. Үөһээ Бүлүү улууһугар Олоҥхо тыла ийэ тыл республикатааҕы научнай-методическай форум чэрчитинэн Олоҥхо олох оҥкула, Олоҥхо тыла ийэ тыл олуга диэн ааттаах улуу олоҥхо тылын-өһүн, суолтатын уонна билиҥҥи олоххо сахалыы таба саҥарыы уонна таба суруйуу кыһалҕаларын тула олус сытыы кэпсэтиилэр буоллулар. Ойуунускай, олоҥхо уонна интеллигенция быспат сибээстээхтэр. Олоҥхо диир буоллахпытына Ойуунускай аата хайаан даҕаны ааттанар. Норуот тылынан уус-уран айымньытын кылаан чыпчаалынан буолбут улуу олоҥхо өссө кэҥиэн, сайдыан сөп этэ. Отутус сыллардааҕы репрессияҕа түбэспэтэҕэ буоллар. Нуучча суруйааччылара этэллэрэ. Биһиэхэ биир да айымньыбыт репрессияламматаҕа дииллэр. Биһи онон дьоллоох омукпут дииллэр. Онтон эһиги сахалар туох баар айымньыгыт барыта бобуллубута, уоттаммыта. Уоттаммыта дии. Уоттаммыта ылҕаан ылан туохтартан, библиотекалартан ылан уоттаан испиттэрэ. Ону ол диэбэккэ хим биир олоххо тардыспыт омукпут. Билиҥҥи кэмҥэ олоҥхоһут баар дуо диэн ыйытыы аһаҕас кэпсэтиигэ үгүс мөккүөрү таһаарда. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет историческай факультетын чинчийээччи доцена Людмила Егорова этэринэн, олоҥхоһут ойууҥҥа тэҥнээх, Кини дьоҕура көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, иитийэхтэнэн тахсар. Өссө биир мөккүөрдээх түгэнинэн билиҥҥи ыччат улуу олоҥхоһуттар айымньыларын суруйан хаалларбыттарыттан тылыттан тылыгар үөрэттэн толорорун олоҥхоһут диибит дуу, олоҥхону толорооччу диибит дуу диэн ыйытык буолла. Бэйэм өйбүн-санаабынан эттэхпинэ оттон биһиги ханнык да таһымынан биһиги олоҥхоһут олоҥхоһут аатын сүкпэппит. Биһиги көннөрү олоҥхо тылын толорооччулар буолабыт. Ол аата былыр олоҥхоһуттар олоҥхолообуттарын биһиги ону үөрэтэммит илдьэ дьоннор буоллахпыт дии. Улуу олоҥхо сайдарын туһугар долгуйар, үөрэтэр, чинчийэр, сайыннарарга дьулуһар учуонайдарбыт бииргэ түмсэн дьоһуннаах кэпсэтиилэрэ таах хаалан хаалбакка саха норуотун улуу айымньытын сайдар суолун тобулуо. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.